Og við erum hér með námskeið eða ja hönnunarkúr sem búin að standa hér í ja nokkra mánuði hreinlega þar sem að við erum að blanda saman viðmóti og hönnun og umgengni og tækni. Við erum inn í stórum vindgöngum, ætlum að simuleita svona 15 til 20 metra vind, sjá hvað við fáum mikið rafmagn út í því og reyna að hlaða síma. Sko, fór þetta ekki upp í 0,9? Ég það sem til að hana sjáist þegar við náum að hlaða, sko. Það mætum við ekkert meira, Sigga. Þá mætum við ekki meira. Nó tíma, þetta enda heldur dýr hleðsla að hafa hérna. Markmiðið með verkefnunum eða hugmyndin var að nemendur byggju til eitthvað tæki á tól sem að nýtir orku úr umhverfinu, orku sem venjulega ekkert notuð úr daglegum hreyfingum eða daglegum þörfum eða hvernig það. Ég veit ekki. Þið getur rifið. Friggað það. Nei. Bara skrúið úr. Ég bara græði það. Svona sem svöluvætni. Við erum í hönnun hjá Siggu Heimis og við fengum það verkefni að búa til eitthvað inn á heimilinu sem að framleiðir orku. Og tilgangur þessa stóls að vera með viðhaldshleðslu við síma þannig að það sé hægt að rugga sér og hlaða símana meðan. Og hérna erum við búin að græja botn með stillanlegum fótum til að breyta hreyfingu ruggsins. Eða veruleikin í dag hreinlega þannig að það svo mikil orkunotkun og þörf á orku og við erum ekki endilega vön á Íslandi að þurfa að hugsa mikið þetta en þetta stórt og að verða stærra vandamál erlendis en hér erum við semst að virkja orku sem annars færi bara til spillis. Þannig við ákveðum að búa til klukku sem nýtir sem sagt stöðu orkuna þannig að þegar þú í rauninni opnar hurðina þá trekkist upp lóð sem knýr klukkana. Þannig að þetta er einhvernig sjálf trekkjandi klukka. Við sem sagt skárum út úr stáli, öll tannhjól og einhvernig klukkana sjálfa og erum að bíða eftir efnin til þess að klára setjan upp. Okkar hugmynd var að framlega rafmagn sem að væri að nýta í útilegum með því að nýta hita frá Prímus sem er svona. Og á sama tíma virkar þetta einnig sem vindskjöldur til að verja logan gegn vindi. Aftan á skjöldin kemur síðan mekanismi sem að nýtir hitan hérna frá eldinu og framleiði þannig rafmagn sem væri það notað til að hlaða síma, kveikja ljós eða bara hvað sem hann dettur í hug. Við erum að búti vörur og við erum að leysa vandamál en við erum að nálgast þetta verkefni svona frá dálítið sínhvorri hliðinni og þetta er alveg frábær samvinna sem á sér stað og nemendur búin að standa sig alveg ótrúlega vel.